Mongka kumalung chini jotoni kabalung iko mia atomsa mia horo chini malkungari waira wai start kaimani yagulobo starting ya yagulo kai hor dipor mane pone 12 rok ngai time rok ke waira wai mechanic no kol khaita kol kaimani yagulo lenjari muturi thangkana hun khosalia yagulo kai taku buku yak siagra ni coba mungbai malkhung no dagar laye saido na cho ke tonka multi complex salka hati multi complex buskango chini phalnok ni buskango no amobo TTADC headquarter ni buskango kesaro main town no Tiprasarong ni town Tiprasarong ni bekhablung ni kesaro tonjak yak ulo hopu wana yawi no muktri thangka phung ai chuk ungha ke no iko na hadi chini khumlung khablung ni jara yak siagra tongnai rok ni saboni samung khamo omo wansada toksada tokmani busada na truksa rok ni busada monorok no comment khai sabaidi ani mare kising tai manai song norok ni coba mungbai malkhung no dagar laye saido na cho ke tonka multi complex salka hati multi complex buskango chini phalnok ni buskango no amobo TTADC headquarter ni buskango kesaro main town no Tiprasarong ni bekhablung ni kesaro tonjak yak ulo hopu wana yawi no muktri thangka phung ai chuk ungha ke no iko na hadi chini khumlung khablung ni jara yak siagra tongnai rok ni saboni samung khamo omo wansada toksada tokmani busada na truksa rok ni busada monorok no comment khai sabaidi ani mare kising tai manai song norok